Ихыркәшоуп Амчыбжь, ирамҭоуп аспорт жәабжьқәа шәырдырра. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Уажәы иааркьаҿны ҳапрограмма злашьақәгылоу. Ҳтәылаҟны аспорт хкы тхэквондо аҿиашьа, адзиудо азы Аԥсны ахра аҿагаразы аицлабра хацыркуп. Абарҭи егьырҭ атемақәеи иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ихацыркхеит адзиудо азы Аԥсны ахраҿы ҳәа хьӡыс измоу 17-тәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа. Уи рҽаладырхәит Урыстәыла аиашьаратә республикақәа, Аԥсны уҳәа рҟынтә 400-ҩык аспортсменцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Адзиудо азы 17-тәи жәларбжьаратәи атурнир хацыркуп Аҟәа. Иҳәатәуп ари атурнир есышықәса аҳәаақәа шарҭбаауа. Сынтәа иара иалахәуп Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәыла, Аԥсны уҳәа рҟнытә 400-ҩык аспортсменцәа. Атурнир аартра иалахәыз аспорт еилакы анапхгаҩцәеи аспорт еилазаара ахаҭарнакцәеи рықәгылараҿы иазгәарҭеит ари аицлабра аҵак ду шамоу ҳара ҳзы. Избанзар, иара еиднакылоит Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟнытә аспортсменцәеи аиашьаратә республикақәа рҟнытә акомандақәеи. Мы вам искренне желаем удачи, больших побед. Огромное спасибо за доверие, оказанное нам. Со своей стороны будем стараться идти вперёд всеобщими усилиями. Огромное спасибо организаторам, присутствующим, гостям нашей столицы за то, что мы все вместе можем сделать гораздо больше. Ари атурнир аҿы рхы ԥыршәоит еиуеиԥшым ақәрақәеи акапантә категориақәеи ирыҵаркуа аспортсменцәа. Аицлабра иаднаԥхьалаз ахәаԥшцәа ауарҳалаҟны иқәԥоз иддырбеит аинтерес зҵаз, зыҩаӡара ҳаракыз аиндаҭларақәа. Иазгәаҭатәуп аицлабрақәа шымҩаԥысуа адзиудо иазыԥҵоу жәларбжьаратәи аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Атурнир амаҵ азыруит зԥышәа ҳараку аӡбаҩцәа. Аицлабрақәа аӡбаҩ хадас дрымоуп жәларбжьаратәи акатегориа змоу Миагзум Алимов. Дзюдо является одним из тех видов спорта, который помогает родителям воспитать своего ребёнка. Если вы посмотрите на традиции, на ритуалы, которые присутствуют в дзюдо, на отношения между спортсменом и тренером, вы сразу увидите, что во многом они зиждутся на уважении. Это то, что прививается ребёнку. Уважение к старшему, уважение к родителям, уважение к тренеру и уважение к тем соперникам, единоборцам, которые находятся рядом с ним в зале. Ақәԥаратә уарҳалаҟны еицлабуа аспортсменцәа зегьы азыҟаҵара ҳаракы аадырԥшуеит. Еиҳа қәрала имаҷу аспортсменцәа рзы аԥҟарақәа ԥсыҽны еиқәыршәоуп. Урҭ иреиҳау адзиудо иазыԥҵоу аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаны еицлабуеит. Жәларбжьаратәи атурнир еиҿкаауп аҳәынҭқарратә спорттә еилаки Аԥсны адзиудои асамбои рфедерациа рнапхгарала. Аицлабрақәа хыркәшахоит уажәтәи аԥсшьара мшқәа рзы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа ари атурнир иаҳа амш акы рҭбааны ишымҩаԥырго рҳәеит. Зҽалызкааз аспортсменцәа иранашьахоит амедалқәеи ахраҿақәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Агиса Саӷариаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ареспубликатә стадион аҿы имҩаԥысит аҩразы аолимпиатә мшы. Сынтәа аицлабра рҽаладырхәит 200-ҩык аспортсменцәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Аусмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны рҽаладырхәит зылшара ԥку аспортсменцәа. Аҩразы аолимпиатә мшы ари адунеи иахьынӡанаӡааӡо иазгәарҭоит. Иара аолимпиатә хәмаррақәа ирылалеит 1944 шықәсазы. Амҽхак ҭбааны еиҿыркаауеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынгьы. Ҳтәылаҟны иласу атлетика амш ныҳәа азгәарҭо иалагеит 2011 шықәса инаркны. Иазгәаҭатәуп иаарту аицлабра есышықәса аҳәаақәа шарҭбаауа. Алахәылацәа еиԥхныҩлон 100, 200, 300, 400 метра рҟынӡа. Аиԥылара аартхеит зылшарақәа ԥку аспортсменцәа қәыԥшцәа рыла. Иазгәаҭатәуп урҭ сынтәа раԥхьаӡа акәны аицлабра рхы шаладырхәоз. Атурнир еиҿкаан аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны иласу атлетика афедерациеи рыцхыраара ала. Нас азыҟаҵаҩцәа маҷны иҳамоуп. Насгьы астадион абыржәы Аҟәада абас еиҿкаауа аицлабрақәа Аҟәада џьаргьы ҳзымҩаԥгаӡом, избанзар астадионқәа ҳамоуп, аха аҩырҭа ҳамаӡам. Убри азыҳәан хәыҷык ихьазшәа ҳаиоуп, аха нас сара сгәы иаанагоит, ус, нас ирацәаҩны ахәыҷқәа рацәоуп даараӡа аҽазыҟаҵара зҭахугьы. Нас аицлабрақәа анымҩаԥаҳго, ирацәаҩны иаауеит ахәыҷқәа, нас атлетикала зҽазыҟарымҵозаргьы, ани, егьырҭ аспорт хкқәа рыла иҟақәа аҩра рҽазыркуеит. Убри азыҳәан иахьатәи ҳапраздник даара сгәалаҟа бзиоуп, ирацәаҩны еизеит ахәыҷқәа. Анаҩстәи ҳанҵамҭа зкуп иахьа Гагра араион аҟны аҿиара бзиа змоу аспорт хкы атхэквондо. Хә Секциак аартны ирымоуп араҟа. 300-ҩык инарзынаԥшуеит уи профессионалла зҽазыҟазҵо аспортсменцәа. Европеи Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа ирылахәуп дара. Иара убасгьы ҳазҭоу амзазы аспортсменцәа аԥышәеизырҳаратә семинарқәеи аҟазаратә классқәеи аттестациақәеи мҩаԥыргеит. Абарҭқәа зегьы шәыдаагалоит анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Тхэквондо, ари Кореатәи аҟазаратә қәԥароуп. Уи аԥҵан мшаԥ 11 1955 шықәсазы Аладатәи Кореиа арра генерал Чои Хон Кхи иаԥшьгарала. Аиндаҭлараан аспортсмен активла ишьапқәеи инапқәеи аус руеит, акшараҟны еиԥш, ахыхьчараангьы ихы иаирхәоит. Ари аспорт хкы аҟны иҟоуп амаҟақәа аиуразы аразрядқәа 10-и аҩаӡарақәа 10-и. Зегь раасҭа еиҳау аранг амаҟа еиқәаҵәа ажәбатәи адан. Араҟа ихадоу ауаҩы ибаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа арҿиара адагьы, ҩнуҵаҟатәи идунеихәаԥшышьагьы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Иахьа 40 миллион инарзынаԥшуеит адунеи аҟны атхэквондо зҽазыҟазҵо. Ҳтәылаҟны ари аспорт хкы ықәнагалеит 1998 шықәсазы. Макьаназы хә-секциак аус руеит Гагра араион аҟны. Афедерациа хадас дамоуп Оҭар Гәыгәуа. Гагра араион, Бзыԥҭа, Алаҳаӡыхь, Пицунда, 300-ҩык ахәыҷқәа рҟынӡа рҽазыҟарҵоит. Гагра араион мацара, сентиабр инаркны Аҟәа асекциа ааҳартыртә ҳгәы иҭоуп. Убарҭ азыҟаиҵаҩцәа маҷны иҳамоуп азыҳәан, зехьынџьарак араионқәа рҿы иаҳзаартӡом. Иазхаӡом, атренерцәа маҷны иҳамоуп азыҳәан, хәыҷык ауадаҩрақәа ҳамоуп. Даара ибзианы рхы аадырԥшуеит, иахьцалакгьы, Санкт-Петербург иқәгылан, уахьгьы аҭыԥ бзиақәа ааныркылеит, актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, Ростовгьы иқәгылан, Краснодаргьы иҟан, Шәача ара имҩаԥысуан, даара ибзианы иқәгылоит, алҵшәақәа бзиақәа аадырԥшуеит аҷкәынцәа рызегьы. Иахьа Гагра араион аҟны аус руеит фҩык азыҟаҵаҩцәа. Урҭ рахьтә аҭыԥҳа Саида Гәынба 23 шықәса ҵуеит ари аспорт хкы дазҟазоижьҭеи. Хҩык ахшара дрануп, дара зегьы атхэквондо рҽазыҟарҵоит. Илӡаӡом Саида лҭаацәараҿы аспорт аԥхьа ишдыргыло. Ари мчуп, ҟазароуп, ԥсҭазаароуп, игәабзиароуп, лҳәоит Саида. Сара уажәшьҭа сықәгылаӡом, сара уажәы азыҟаҵаҩ соуп. Сара азыҟаҵаҩ сҟалеит 18 шықәса ансхыҵуаз, 15 шықәса ансхыҵуаз амаҟа аиҟәыҵәызгеит. Са аспорт, абри аспорт салижьҭеи 23 шықәса ҵуеит, сҭаацәароуп, хҩык ахәыҷқәа сымоуп, аха сыхәыҷқәагьы урҭ аспорт иалоуп. Аиҵбыӡагьы шықәсык лхыҵуеит, аха ларгьы далоуп. Уигьы дазгылоуп. Даараӡа ицәгьоуп, аха еилазгӡоит, исылшо зегь рҿы сахьӡоит. Аҩны акәзаргьы, адәны акәзаргьы, зегь рыла ҳаихьӡоит. Ну, мама меня забирала когда с садика, я был у неё на работе и смотрел, мне нравился этот вид спорта, как дерутся, удары, техника. И когда я подрос, я тоже начал заниматься и уже получил зелёный пояс. Я был в Курганинске, Армавир, Сочи, много раз я там выигрывал. Курганинск, это были мои самые первые соревнования. Я там выиграл тоже. В УАО ездил недавно, вот как раз занял первое место. Аспортсменцәа иахьа еихьӡара бзиала ҳтәыла ӡырыргоит жәларбжьаратәи Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны, аԥхьахә ҭыԥқәа рымамкәа имгьежьыцт. Сара ари аспорт аҟны салоуп 7 шықәса раҟара. Сара изгахьеит еиуеиԥшым аҭыԥқәа, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи. Ари аспорт аҟны сааит, сан дытренеруп азыҳәан, салгеит, саналга, иаразнак бзиа исгәаԥхеит ари аспорт. Сара саиааихьеит Сочи, Армавир сахьан, уажәы ҳцахьан Кубок Кавказа, уа аҩбатәи аҭыԥ згеит. Сара исҭахуп иҵегьгьы сахьцо аицлабрақәа рҿы актәи аҭыԥқәа згаларц. 9 лет я занимаюсь, я стала призёром Кубка Европы, выиграла вызов Москвы и Кубок Кавказа. Ну вот, наверное, самые такие серьёзные соревнования. Я очень хочу стать чемпионкой мира и в дальнейшем отучиться и стать тренером. Для нас очень ценно то, что к нам приезжают такие квалифицированные тренера, то, что они делятся с нами своей техникой, своими методиками, своим опытом за ихними плечами, огромным опытом. Мои родители полностью меня поддерживают в этом спорте, но есть, конечно, некоторые друзья, которые говорят: «Ну, как ты для девочки ходишь на этот вид спорта?», хотя я в этом ничего такого не вижу. Обычный вид, я считаю, то, что для девочки все виды спорта приклонны, если она хочет им заниматься. Аԥхьа иргыланы азыҟаҵаҩцәа хықәкыс ирымоу ачемпион иааӡара инаҷыданы, ауаҩреи агәабзиара змоу аҿар реизырҳареи амҩа иашеи рықәҵареи роуп. Аԥеиԥш бзиа змоуқәа рацәаны иҳамоуп, ааи, раԥхьаӡа далскаар сҭахуп, Кәакәасқьериа Нарҭ ҳәа дсымоуп, сара сызҵаҩы еиҳаб иоуп, Иунус Балион ҳәагьы даауп. Урҭ амаҟа ҟаԥшьқәа сынтәа ироуеит. Нас амаҟа еиқәаҵәақәа заураны иаау иҳамоуп, даҳамоуп аӡӷаб, Чакран Вероника лыхьӡуп уи, даараӡа бзианы лҽазыҟалҵоит, сынтәа амаҟа еиқәаҵәа лаҳҭоит, нас Ахрутин Богдан ҳәа дҳамоуп, нас Чатанава Георгигьы сынтәа амаҟа еиқәаҵәа иаҳҭоит. Уажәы макьана аԥхынра ус асеминарқәа ҳарҿуп, нас ҩымз иауҳашьҭуеит, рыԥсы ршьоит, цәыббра инаркны ҳалагоит аҽазыҟаҵарақәа, Урыстәыла ачемпионат, нас Европагьы ҳзыԥшу. Выездные соревнования у нас практически ежемесячно. Нас очень часто приглашают регионы России. По возможности выезжаем раз в месяц. Бывает, разделяем команды. Кто-то в одно направление, кто-то в другое. Участвуем ежегодно в Кубке России, Кубок Кавказа. Ну, это большие соревнования. Московский вызов, Ставропольский край, Сочи. Ну, то есть у нас достаточно выездов, и ребята проходят хорошую обкатку. Есышықәса аԥхынра аспортсменцәа рԥышәа аизырҳаразы, насгьы еиуеиԥшым амаҟақәа рыҭаразы Урыстәылантәи аспециалистцәа адыԥхьаланы аԥышәарақәа еиҿыркаауеит. Ҳазҭоу амза 16 инаркны 25-нӡа Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит аҟазаратә классқәеи атехникатә семинарқәеи аԥышәарақәеи. Уи амҩаԥгаразы арахь ааԥхьара иман Испаниа атәылауаҩ, ҩынтәны адунеи ахраҿа чемпион, Урыстәыла еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ, афбатәи адан амаҟа еиқәаҵәа змоу Андрес Гомес. Я знаю, что ребята с Абхазии славятся спаррингёрами хорошими, духовитыми, поэтому немножечко уделили внимание именно, скажем так, технической части для того, чтобы улучшить саму базовую технику тхэквондо. Я очень доволен уровнем подготовки абхазских спортсменов. Мне нравятся ребята, именно их желание, их огонь, вот этот, о том, что я говорил, в глазах, учиться, перенимать, тренироваться. И, конечно же, самое главное, я вижу в тренерском составе, которые специально приглашают специалистов, таких как я, чтобы поделиться знаниями, чтобы поднять уровень подготовки спортсменов Абхазской Федерации. Человек 15, наверное, 20 ребят, в которых я вижу потенциал очень высокий и очень большой. Более того, я вам скажу, что даже в малышах, не каждый тренер сможет это увидеть, но вот я увидел даже в малышах будущих чемпионов. Главное тут что? Симбиоз из трёх составляющих, чтобы тренер продолжал самоотверженно работать, чтобы ученик тренировался и чтобы родитель всегда в моменте проявлял, знаете, такую настойчивость родительскую. Всегда бывает момент, когда не хочется, лень и так далее. И вот если эти три составляющие, они как бы объединятся, то будет всегда хороший результат. Ахәыҷқәа 10 мш рҽазыҟарҵоит есымша, 3-4 сааҭ ҳҽазыҟаҳҵоит, ҳаргьы ишыжәбо еиԥш, ҳаилаҳәоуп, ҳаргьы ҳҽазыҟаҳҵоит. Ахәыҷқәа бзианы рхы аадырԥшуеит. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны дааит иара, дааҳашьҭ, хышықәса ҳаизыԥшын, сынтәа даҳзааит, 10 мш. Зегьы амаҟақәа роуӡом, иаразнак зегьы амаҟақәа роуӡом, амаҟа азҭақәагьы имаҷыҩӡам, амаҟақәа аҟаԥшьқәа роуеит, аеҵәақәагьы роуеит, аҩажьқәагьы роуеит. Амаҟа еиқәаҵәа, цәыббрамзазы амаҟа еиқәаҵәақәагьы раҳҭалоит. Андрес Гомес иазгәеиҭеит аспортсмен иааӡараҟны ихымԥадатәиу азнеишьақәа, аԥхьа иргыланы агәрагареи гәаартыла рацәажәареи аҭахуп. Зегьы спортсменцәахаӡом, аха ауаҩра рылхра еснагь ихадоуп. В целом, если говорить именно как о боевом искусстве, в первую очередь это воспитание. В первую очередь это то, что наши дети находятся в спортзале, они не бездельничают на улице, они не попадают в какие-то там компании дурные, с дурными привычками, да, и они познают боевое искусство, чтобы стать лучше. Прежде всего, воспитать личность. Вот задача нашей федерации, Абхазской федерации. Это крайне важно. Потом на это мы уже добавим кто-то спорт. Кто-то захочет стать спортсменом, кто-то захочет стать судьёй, кто-то захочет стать тренером, кто-то уйдёт. Не всем быть. Но я уверен, что очень многие ребята достигнут хороших результатов. И я думаю, что тренерский состав увеличится за счёт вот этих вот ребят молодых, которые амбициозные, горячие и голодные до знаний. Уажәы аспортсменцәа зегьы қәҿиарала аԥышәарақәеи асеминарқәеи рхысит. Анаҩстәи ихадоу жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҽазырхиалоит. Я ходил, как это, московский вызов, чемпионат Абхазии. Просто в Абхазии соревновался четыре раза. Я занимал три третьих места и одно второе. Я хочу стать тхэквондистом сильным. Тхэквондо я занимаюсь с 7 лет, ну, сейчас мне 16. Я принимал участие на турнирах в Москве, «Московский вызов», Кубок Кавказа. В Питере был турнир, Кубок Петра. Занимал первые места, ну и был призёром. Ну, сейчас был последний Кубок Кавказа, первое место занял там. До этого ещё Кубок Петра тоже был серьёзный турнир, тоже первое место занял. Да, а сейчас планирую получить чёрный пояс и буду к этому готовиться. Получить мастера спорта, чёрный пояс получить, выиграть чемпионат России, чемпионат мира, там, Европы, большие такие турниры. Ҳаԥхьаҟа атхэквондо ҳреспубликаҟны аԥеиԥш бзиа змоуны иахәаԥшуеит уи знапы алаку реиԥш аҳәаанырцәынтәигьы арахь иаауа аспециалистцәагьы. Хара имгакәа ҳтәыла егьырҭ араионқәа шамҽханакуа агәра ганы иҟоуп ари аспорт хкы ахаҵгылара азҭо зегьы. Аԥсны аҵара аминистрра анапхгарала лаҵара 24 инаркны рашәарамзанӡа Аҟәа имҩаԥысит 18-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Аспартакиада апрограмма 14 спорт хкы рыла ишьақәгылан. Аицлабрақәа ирылахәын Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә иаашьҭыз еизго акомандақәа. Аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуан амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл. Лаҵарамза 24 инаркны рашәара 19-нӡа Аԥсны аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысит 18-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Ари аспартакиада 14 спорт хкы рыла ишьақәыргылан. Иара есышықәса имҩаԥаҳгоит, имҩаԥысуеит ҩ-хшарак рыла. Араионқәа аҵара ҟәшақәа рнапхгарала араионқәеи ақалақьқәеи рҟны имҩаԥысуеит, убраҟа иалкаахаз рыла ишьақәыргылоуп еизго акомандақәа. Убарҭ роуп ирылахәыз сынтәа имҩаԥысуаз, аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуаз 18-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Сынтәа ашкол иалгақәо, ари аспартакиада иалахәыз, убарҭ ирыман алшара еиҳа еиӷьны рҽазыҟаҵара, избан акәзар, Аԥсны аҵара аминистр ақәҵарала сынтә иалгоу ашкол хәыҷқәа заа инашьҭын ашкол аҟны аԥышәарақәа нызқь шагыз. Аԥышәарақәа рҭиит, нас дара ирыман алшарақәа еиҳа еиӷьны рҽазыҟаҵаразы. Аԥсны аҵара аминистр имҩаԥнагоз ашкол хәыҷқәа рыспартакиада рхыԥхьаӡара наӡон 1200-к инареиҳаны. Араионқәа рҟынтә иаашьҭыз ашкол хәыҷқәа. Абарҭ Аԥсны аҳәынҭқарра ҳарџьала рыфара-рыжәра, рышьҭалара зегьы еиҿкаан Аԥсны аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҟны. 14 спорт реихшьаалақәа аныҟаҵаха, актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәа ақалақь акоманда 430 очко рыманы, аҩбатәи аҭыԥ аҟны ааныркылеит Гагра араион, ахԥатәи аҭыԥ Гәдоуҭа, аԥшьбатәи аҭыԥ Очамчыра араион, ахәбатәи Галаа, афбатәи аҭыԥ Тҟәарчалаа, абыжьбатәи Гәылрыԥшьаа, Аҟәа араион, аабатәи аҭыԥ. Бзианы рхы аадырԥшит Гагра араион. Убас аспорт хкқәа абарҭ абжак ҳнеиаанӡа Аҟәаа ирыхьӡома уҳәо, убас даара ибзианы рҽазыҟарҵан Гагра араион. Иабанӡазыҟаҵаз дара акомандақәа зегьы? Уажәы ҵыԥх аҵкьыс сынтәа иаҳа еиӷьуп, сынтәа аҵкьысгьы аԥхьа иаҳа еиӷьхоит. Араҟа 14 спорт хкы рҟны ҳара иалаҳгылеит ушьҭа заҟа шықәса ҵуа, уажәы акыр шықәса ҵуан, аԥсуа милаҭ хәмарра аӡыргаразы ҳәа иалаҳгылеит. Ҳаԥыхьа изегьы неиҵыхны имҩаԥаҳгар ҳҭахуп. Актәи аҭыԥқәа, аҩбатәи, ахԥатәи реихшьаалақәа рыла Аҟәа актәи аҭыԥқәа 10 ркит, аҩбатәи аҭыԥқәа ҩба, ахԥатәи аҭыԥқәа ҩба, зегьы 14 ҭыԥ ркит. Гаграа хԥа, жәба, акы, зегь 13. Гәдоуҭа ҩба, аҩбатәи аҭыԥқәа ыҟаҵаны, абыжьба зегьы жәба. Иԥсыҽны иқәгылақәаз араионқәа иаҳҳәап, Аҟәа араион, контингент маҷуп, аспортшколақәагьы рымаӡам. Гәылрыԥшь араион, уи аконтингент маҷуп. Очамчыра араион иҟан аамҭақәак рзын реихшьаалақәа, аспартакиада реихшьаалақәа аныҟаҳҵо, ахԥатәи аҭыԥ аныргоз. Сынтәа даара иԥсыҽны. Уи амзызқәа зыхҟьо ҳауашьҭалозар, ԥсышықәса акадрқәа, ажәытәцәа, аус зуқәа, апенсиа ицоит, рхыԥхьаӡара маҷхоит, есышықәса, есышықәса имаҷуеит. Иахьазыҳәан ахәыҷытә қәыԥштә спортшколақәа рҟны уаашьҭа, уа аспециалистцәа рыла хар ҳамаӡам, еиқәшәоуп. Еиқәшәоуп. Иаҳҳәап, абаҩрҵәыра рызҭо ашколқәа ыҟан. 153 ашкол ахьыҟоу, аус руеит 200-ҩык абаҩрҵәыра рҵаҩцәа. Убарҭ рахьынтәы иара абри абаҩрҵәыра аинститут иалгахьоу 108-ҩык роуп иҟоу. Шәахәаԥш, абжаҩык специалистцәаӡам. Егьырҭ нас иреиҳау аҵара рымоуп, аха иҷыдоу рымаӡам 44-ҩык. 30-ҩык иҷыдоу аҵарақәа рымоуп, аха иреиҳау аҵара рымаӡам. Аспециалистцәа азымхара, ҳәарада, ианыԥшуеит. Ианыԥшуеит ари ҳара ҳаспартакиада. Амзызс иҟоу абра. Ашкол ашҟа амцара. Ицаӡом аусура. Ҳара иҳамоуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны абаҩрҵәыра ааӡара аҟәша. Убарҭ иалгақәо цаӡом. Ицозаргьы, абаҩрҵәыра уажәы ақалақь аҟны хар ҳамаӡам, ҳқыҭақәа рышҟа ицаӡом. Изыхҟьо. Изыхҟьо. Уашьҭалозар уажәы алафахәы азын хар ыҟаӡам, хар амаӡам. Алафахәы азын хар амаӡам. Иара аспециалистцәагьы ҳамоуп. Аспециалистцәа иаламгои, есышықәса иаламгои, ашкол ашҟа ицаӡом. Иҟами, аԥҟарақәа ыҟами, абри аинститут ианалгалакгьы хышықәса аус руразы ҳәа ус ами? Сара усазҵаауазар, абри алимит ҳәа иҟоу анрыҭо, иаҳҳәап, ақыҭа школқәа роуп иаҳараӡак аспециалистцәа хазымхо. Абарҭ алимитқәа анрыҭо, ақыҭақәа, ақыҭа ашколқәа аҟны ирырҭароуп алимит. Убри даналгалак, хәышықәса аус иуроуп, нас агәыблыра егьауан, нас даанхоит. Акәымзар, дымцар аусура, нас аҳәынҭқар иҳарџьала иаламгеи, абри аҳәынҭқарра аҳарџь иақәирӡыз иара иршәатәуп. Џьара ҟаҵатәуп акәымзар, даара ҳҭагылазаашьа ҽеихаӡом ҳашнеи-шнеиуа, аспециалистцәа анаҳзымха. Ус рҳәоит, абаҩрҵәыра закәи мпылк иҭаны адәы днықәуҵар мап, ус иҟалаӡом. Адәы дышԥақәуҵо, ишԥаҟало уи, уи ада ихатә методика амоуп, аурок шоуп. Абри ахәыҷытә спорт, аспорт ду цхырс иамоу ахәыҷытә қәыԥштә спорт ауп. Алагарҭатә класс аҟны, ашкол аҟны ианыҟамла, аушьҭымҭацәа ҟалома? Аспортзал ахьыҟам аӡын атәыралак рзыҟаҵома? Аӡын иҟарҵои? Иҟоума уажәы измам аҽазыҟаҵарҭа? Ишәасҳәоит, уи шәасҳәоит, ишԥаҟам? 153 ашкол ахьыҟоу, аспортзалқәа рхыԥхьаӡара 97 спортзал ыҟоуп. Убарҭ рахьынтә 30 спортзал ауп аус зуа. 67 спортзал аремонтқәа рҭахуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа иҟаҵоу маҷӡам. Аспортзалқәа иҿыцны идыргыло ашколқәа аҟны аспортзалқәа ҟарҵон, аспортзалқәа аремонтқәа ирылагеит, аха уи иазхәон. 11 спортшкол ахьыҟоу, спортшколак роуп ахатә база змоу. Иаҳҳәап, Гагратәи араион, абжьаратәи ашколқәа сменак алоуп. Иахьа иҟамларгьы уаҵәы иҟалоит, аконтингент ԥшӡала иазҳауеит, ҩ-сменак ашҟа ҳаниас, арҭ ахәыҷқәа, аспортшкол ахәыҷқәа рҽазыҟарҵо ашкол аспортзалқәа рзы аҟноуми, ҩ-сменак ашҟа ҳаниас аурокқәа ыҟами, арҭ ахәыҷқәа аспортшколақәа залда иаанхоит. Гагратәи араион аҟны иҟоуп хы-спортшколак. Убарҭ хԥа школ спортзал ҳәа акгьы рымаӡам. Гәдоуҭа араион ирымоуп аспортзал. Гәылрыԥшьаа ирымаӡам. Аҟәа иҳамоуп хы-спортшкол, Очамчыраа ахәыҷытә, абри зныкымкәа, ҩынтәкәа шәаргьы шәцаны иахьхьеит, иҭышәххьеит. Ахәыҷытә қәыԥштә спортшкола иаалаган администрациа аԥҟарала ииагоит администрациа ашҟа, аҵара ҟәша иаадхны. Хылаԥшда, аҵара ҟәша ахылаԥшра азыруаӡом, дара рсистема аҟны иҟаӡам. Иара убри ала убаратәы иҟоуп сынтәа, даара иԥсыҽны ишыҟоу. А Тҟәарчалтәи, шәгәалашәоит, аинвестициатә программала ахәыҷытә спортшкола бзиа, ҿыц угәаахәаратә идыргылеит. Аспортзал аашьҭыхны аспорт комитет иадырҵеит. Ари есымша еизныкым, ари ҩынтәым, ари аколлегиа аҟынгьы иаҳҳәахьеит, аха уаҳа абри изласаҳауала, иара уи аспортзал аҟны абри абокс азы ҳәа иҟоу аринг наганы идыргылеит. Ԥшьышықәса шәгәаламшәои? Ԥшьышықәса ҵуеит, абри уаҳа иаҳзықәымгеит. Иқәыргылар ҟалоит азал аҟны аицлабрақәа анцо аринг. Аха аицлабра аамышьҭахь иқәыргылароуп, астационарны џьа иургылароуп. Ари ахәмарратә залуп. Убри иахҟьаны Тҟәарчал аҵыхәтәантәи аҭыԥ ааныркылеит амҵәышәымпыли напылампыл асразы. Уажә изласаҳаз ала, иқәыргеит рҳәеит. Аринг ықәыргеит. Арҵаҩцәа рзымхара абри даара аҳәынҭқарра дазхьаԥшуп. Ҳашцо ала, сара аус зуеижьҭеи акрыҵуеит, есышықәса, есышықәса, есышықәса имаҷхоит аспециалистцәа. Иааизакны иуҳәозар, аспартакиада иааизакны иуҳәозар, ибзиа, ицәгьамкәа имҩаԥысит, ахәыҷқәа азыҟаҵан, абраҟа иалкаахаз ахәыҷқәеи акомандақәеи иранашьан ахраҿақәа, амедалқәа, акубокқәа. Ҳара уажәы аколлегиа аҿыц аилазаара, аҵыс аминистр дҳамоуп, аколлегиа аилазаара дырҿыцуеит. Абри амза анынҵәалакгьы, август азы убас ирҳәоит, абри аспартакиада аихшьаала ҟаҳҵоит. Убраҟа аспециалистцәа адгыланы ақәҿиарақәа реиԥш, агхарақәа, аформат ҳаԥсахуама, ус ишыҟоу иаанҳажьуама, абарҭ аспециалистцәа алахәны аихшьаала ҟаҳҵараны ҳаҟоуп. Рашәара 23 рзы адунеи аҟны иазгәарҭеит Жәларбжьаратәи аолимпиатә мшы. Аолимпиатә хәмаррақәа рҭоурых аҟны аԥсуа спортсменцәа рыхьӡ наунагӡа инхоит. Урҭ иреиуоуп Виктор Санеев, Станислав Лиугайло, Владимир Дорохов, Борис Никитин, Никита Симониан, Саида Гәынба, Денис Царгәыш. Абаҩхатәра змоу, аҟазара ду злоу аспортсменцәа адунеи иадыруа иҟалеит. Иҿырԥшыга дуны инхоит ҳажәлар рзеиԥш адунеи зегь аҟны. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи ҳареи ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Абзиараз.